Tim ku ungwa lan o, zamber mgbo uma o, ungwa ishima kpa gande o. Tim ku ungwa lan o, zamber mgbo uma o, ungwa ishima kpa gande o. Ityô yam Tiv kpishi, mo mba yer John Bushman Hula, mbagenev kpishi mba hembe yilan yô, Nom u Wan Akune. M sugh Tiv TV kpishi u nan mo ian sha u mo m due takerada ne ken television sha ci u ityô i Tiv cii vea zua ashe sha mi yô. M sugh ne kpishi. Me lu tesen a pasen akaa kpughee a lu ken takerada ne yô. Nga hange hange. U cii ngu hange hange kpaa, me tôô ian ne u tesen ne akaa kpughee a lu hange hange yô. Inja ne a lu wan wou fa kwagh zwa Tiv, man a fa nomba u ôron ken zwa Tiv tsembelee a doo u. Aluer a fa abacha ken zwa Tiv kpaa doo u kpishi u ungwan. Nahan ka kwagh ne me tôô ian ne vea Adeyongo Hula, sha ci u tesen ne anzaakaa a u zua a mi shin takerada ne. Ka mo kpôô kpôô m nger takerada ne ye, ka orgen ga. Nahan kegh nen ato. Alu ne soo takerada ne kpaa, ne fatyô u zuan a iyol yen ve mbayev ne ve saan a mi sha ikum, man ua wanger ve a za ken hemen yô. Nomba u ôron nahan ken takerada ne, m wer takerada ne, iti na er, ka zwa Tiv, iti na er Dyako ne ka i saan ga. Dyako ne ka i saan ga. Ka John Bushman Hula a nger Nom u Wan Akure. Nahan ityô yam u hiin yô, Andrew Adeyongo Hula bugh ase takerada ne, se hii nomba u tesen abacha, se hii abacha a tesen mbayev ve fa, ka i er ve iti kwagh, shembe kwagh i gbati yô, nahan hegen se mba yemen sha abacha, yila abacha, me tese mbayev er se zough yô. A, alôn, ba, bughua, cha, chancha, da, dagi, e, enge, fa, furun, ga, gambe, ha, hu, i, ivo, ja, jaki, ka, kakaki, la, logo, ma, mumu, na, no, o, o, pa, pase, ha, ra, rwan, sa, sule, ta, to, u, ule, va, vange, wa, wua, ya, yaya, za, zerbua, a, alôn, ba, bughua, cha, chancha, da, dagi, e, enge, fa, furun, ga, gambe, ha, hu, i, ivo, ja, jaki, ka, kakaki, la, logo, ma, mumu, na, no, o, o, pa, pase, ha, ra, rwan, sa, sule, ta, to, u, ule, va, vange, wa, wua, ya, yaya, za, zerbua. Adeyongo, wa ase mbayev icam i abacha ne ve ungwa. Ka nahan: A, alôn, ba, bughua, cha, chancha, da, dagi, e, enge, fa, furun, ga, gambe, ha, hu, i, ivo, ja, jaki, ka, kakaki, la, logo, ma, mumu, na, no, o, o, pa, pase, ra, rwan, sa, sule, ta, to, u, ule, ta, vange, wa, wua, ya, yaya, za, zerbua. Kpa ngun yô, ka u tesen mbayev inger ki ôron. Mba hii ye, ka nyi ne? Ka ifi. Ka nyi ne? Ka iwua gba shin ifi. Ka nyi ne? Ka viha. Viha gba shin ifi. Ka nyi ne? Ka iwua zenda viha. Viha gba shin ifi. Ka nyi ne? Ka orumtswen. Orumtswen zenda iwua. Iwua zenda viha gba shin ifi. Ka nyi ne? Ka ior uhar. Ior uhar zenda orumtswen. Orumtswen zenda iwua. Iwua zenda viha gba shin ifi. Ka nyi ne? Ka ior utar. Ior utar zenda ior uhar. Ior uhar zenda orumtswen. Orumtswen zenda iwua. Iwua zenda viha gba shin ifi. Ka nyi ne? Ka ior unyiin. Ior unyiin zenda ior utar. Ior utar zenda ior uhar. Ior uhar zenda orumtswen. Orumtswen zenda iwua. Iwua zenda viha gba shin ifi. Ka nyi ne? Ka ior utaan. Ior utaan zenda ior unyiin. Ior unyiin zenda ior utar. Ior utar zenda ior uhar. Ior uhar zenda orumtswen. Orumtswen zenda iwua. Iwua zenda viha gba shin ifi. Ka nyi ne? Ka ior utartar. Ior utartar zenda ior utaan. 25 zenda 40, 40 zenda 50, 50 zenda 60, 60 zenda 70, 70 zenda 90, 90 zenda 100 gba shin ivi. Ka nyi ne? 72, 72 zenda 60, 60 zenda 50, 50 zenda 40, 40 zenda 50, 50 zenda 60, 60 zenda 70, 70 zenda 90, 90 zenda 100 gba shin ivi. Ka nyi ne? 800, 800 zenda 72, 72 zenda 60, 60 zenda 50, 50 zenda 40, 40 zenda 50, 50 zenda 60, 60 zenda 70, 70 zenda 90, 90 zenda 100 gba shin ivi. Ka nyi ne? 79, 79 zenda 800, 800 zenda 72, 72 zenda 60, 60 zenda 50, 50 zenda 40, 40 zenda 50, 50 zenda 60, 60 zenda 70, 70 zenda 90, 90 zenda 100 gba shin ivi. Man ka nyi ne? 10, 10 ve zenda 74, 74 zenda 800, 800 zenda 72, 72 zenda 60, 60 zenda 50, 50 zenda 40, 40 zenda 50, 50 zenda 60, 60 zenda 70, 70 zenda 90, 90 zenda 100 gba shin ivi. Nahan wan u a fe u ôron kwagh ne nyôron 10 yô, ne fatyô u ôron nyôron 20 shin ken hemen u usu la kpaa. Kpa kape u tese ve, ve kôr je. Nahan er se bee ken ve lu mbayev nahan, i de ken ve lu mbaganden kpaa, ôr zwa iti u sha ikenge i taver. Ka sha mi. Hii ne u bugh yô, ka zwa iti u sha ikenge i taver ôron, nahan mo ôr tsa, baba wam ôron mase tan iwanger sha mi sha ci u wanger se yô, u hiihii yô, a er eren a er eren a er eren a. A er eren a er eren a er eren a, eren a na sha agee ga, u er eren a gedee gedee nahan. A pine pine, pine pin pin pin, pine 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 mô ga. I na ve ian er ve pine se mbapine, yô ve kwase ve a nom hen koti. Nahan a pine pine mbapin nger, kpa kwase yô zua a mpine u pinen ga. U dam dam a daa, m de daa a daa ye. Ka u dam ve dam ve, m de daa a daa ye, ka a wa ishima wam u daan a daa ga. Akaa tsa kaan ikyarakya, akaa tugh kaka. Akaa tsa kaan ikyarakya tugh, akaa tugh kaka. Sha ne yô, akaa ze kaan ikyarakya, akaa tugh. Ye nga vihin un ikureke. A kpaa ya a kpakpa mough wa, akpa ikpa yemen ikpa. A kpakpa ya, a kpaa ya a kpakpa been ya, mough tôô akpa wa ikpa, wa yemen ikpa. A bugh idyev idyeregh idyeregh man ngu cirin idyev idyeregh. A bugh idyev ngu a zer ikondo ga, sa ngu cirin idyev, nahan ne cir idyev idyeregh. Agungu nugh igundu sha agungu unden, agungu gungula gungula u yemen gongo la. Agungu mough u yemen gongo la sha agungu, sha ligima na je, nahan nugh igundu, lu kôndon agungu u yemen gongo la. Za zemen. Akaa ne nger kpishi, kpa ka u yam takerada ne man u nenge mi, u ôr a ye. Ka lu nenge kpa shi u fa wer ahor ka nga kpishi ka angan tseegh ga ye. Anmgbianev av, mba ve soo zuan a tar u ken zwa iti u Baba a gber ne ne yô, u yila ngee i lu karen sha jijingi bagu ne, man gayô, u va hen tar hembe i Tarkar, Tarkar ka her a tôatô u Gboko man Makurdi je la, u va hii u John Bush man jighilii u zua a takerada ne, u sugh ne cii.